Sasinaba amadi substandard oiba har lomi singda issue tawbuga mari lenana Agriculture and Farmer Welfare gi Union Minister Sivraj Chauhan khudakta amadi Akanba action Loukhatnaba State Singi Chief Minister amadi Union Territory Singda aiba cherol thaduna Khang-Hankhre Union Minister gi cherol adu kaithelda Sasinaba har yoliba sing lengakna subsidize tawduna piriba har kaya kaithelda black ta yonba yauriba amadi maduna tagging tawba yauriba asi lakshinaba ni hairi minister na iba cherol adugi matungina Essential Commodities Act 1955 ki manung chaliba fertilizer bu sasinaba amadi substandard oina yon bahai basi Fertilizer Control Order 1985 bu khongoina bani state singna mafam chaba yenglaga har sing marang kaina thamba black marketing tawriba sing athubada yengshinba chang naina har puthokpada yengshinba ga loinana yonbada leingakna monitor tawba mathau taba singi mathakta logi oiba akan bathabak lokhatpa ga loinana license amadi registration kaktatuna FIR panana bawafam minister na khanghalli